Nyob zoo dua na cov phooj ywg na, coj nej los saib hlob Tsav Thoj yom, nws hu plig faib thiab qhib thwv thawj thiab thawj thwv ntawd na yom. Ces nej sawv daws los nrog kuv, caum caum kuv es kuv tsom rau nej saib os cov phooj ywg na. Qhov dawb rooj dawb los xwm kab los leej, cob rau tij rau nkawm ces koj kws koj pw ntawm toj hauv rau kom txhob tu siab. Yog los peb tug niam tub tseem yog sib hlub, cob rau niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm niam pog txiv yawg niam tais dab laug yog nej los muaj ib muaj txhua lawm, ces nej pab pw toj hauv kom txhob tu siab kom lub qe tsis pub rho npau rau koj. Kuv nkaus siab dawb nkaus siab zoo, twb mus tab tau es ntsum niam tus nyuam cab tig los fij qab, cas yuav mus tos tau ntsum niam tus nyuam kob tig los fij lwm, yog los coj li nkaus rau niam txiv lub txhiaj meem peb txheeb xeeb os. Rooj tag rov rooj txuas, nce cub rov nce txoj, nce dag rov nce qhua, dab rooj lawv dab luag xwb kab los zeem, coj rau lub txaj kuv lub chaw, coj rau nws txiv kuv nws nkawd, nws tub hlob mus lawv nyab hlob, tub ntxawg mus lawv nyab ntxawg, ntxhais vauv hlob mus ntxhais vauv yau, coj rau niam hlob kuv txiv hlob, niam ntxawm kuv txiv ntxawm, niam pog kuv txiv yawg, niam tais kuv dab laug, muam phauj dab yawg laus. Ntawm no no ces mob tsis lab plig li na yom, plig tu tu siab mob ntev ntev ces tsis lab plig li, peb cov hlob niam ntxawm los niam tais dab laug los sawv daws tsis los txog tu siab thiab yom. Ces kuj yog ib qho ua rau niam tub tu siab kawg thiab na. Tu siab na. Neb los rau no peb nyob peb yuav hlub neb os, rov qab los txog peb nyob nawb. Ua kom tsaug dej rov tsaug caw, tsaug xyab tuaj tsaug ntawd, kuv yuav rais rau, ntxhais kuv yuav zais rau rau nruab nplog ntug, ntxhais yuav zais neeg mus rau nruab nplog tsuag, kom niam dab no nyoog haus tiag. Lub siab tsis ncaj lub plawv tsis tu, tau tsis num tawv tsis tsuag, kuv yuav thiaj li ntshis ua me noog liam noog qwb qw, yus qab plawv yuav hla daws zeb, yog li plov yuav chaw daws tsuag na xyob mi na xyob mi. Tab rooj txoj qhib, tus kab tawm koj qhib, yog koj tus niam tsev ntag, qhib qhib kom zoo, nws yuav txiav taws koj rauv, dej koj haus qhib qhib kom zoo. Los qee nej ntsia xwb zoo na, kom no tus plaub na. Tej ces ntshai yuav tham qhov li nrawm rau yeej ceeb, niam txhob muab niam qaib mus hwv niam npuaj, tsis tas ntiab txib phaw twm kub ntej los siv es txiv nyuj kub zoo coj los tua. Kuv yeej paub zoo tias saum yam ceeb ces me zus niam nws tsis tau plom tsis tau tuag, nws tsis kam tso nws txiv nws nkawm ua ntxov es tso tub tso kiv es tso niam tso txiv mus ua ntsuag. Niam xav no ces hau lawv zaub qab mus paum niam xov txiv dab, hau lawv zaub tsua mus paum kom tas lawv niam xov txiv dab qhuas niam yeej ceeb. Nej xav noj hau zaub qab paum dab na, yam ceeb tsis tau ploj tsis tau tuag, tsis kam tau txiv ua nroj na, tsis kam tau tub tau kiv tau niam tau txiv ua nroj ua ntsuag. Xav noj hau zaub qab paum dab, hau zaub tsua paum qhuas, qaib npau yooj plam plaws, npua tsab neeg plam plaws, txiv phaw nyuj, txiv cuab tsav plam plaws, nyuj tis dawb hlau plas plhuav, thab, ntuas plas plaws, thab, ntuas plas plhuav, thab, ntau npog ncauj, ntau npog los plas plhuav. Tsam txov lim nrawm tau yam ceeb tus paub, tus paub tab ntau tes tsab rau tes dab le lawv me nploos ntawd rov rau lawm nce qhuav. Kuv lub me thawm neeb nyob puv me ntsuj nto plaws yam ceeb sab ces kuv yuav los hle me ntsuj niam. Nws ntees dab mus ntees qhuav dawb kom txhob ntees, txhob ntees tuag dawb kom tau suab qheej dawb kom tau suab ntsuag, dawb suab kuv suab nyiab dawb niam ntaub npog ncaus dawb npog los, yuav los txheeb nws khau mas kuv khau ntsuag txheeb kom tau khau plos tau khau tuag txheeb lub pawv mas pawv ntuag. Txheeb kom tau cev tsoo zam ces tau cev tsoo zuag. Kab txiv kab tub kab txiv kab tub kab kwv kab tij. Ua tias me ntsuj niam na, ntsuj niam, kuv lub thawm neeb puv kom tig fib qab, kuv thawm qhua puv kom tig fib lwg, kom sim tsa ntses tsa muag saib seb kom tus me tib heev lawv yus txhob peb niam txiv Hmoob yam ncuab tsis tau tua nom mus na ntsuj niam, kom me ntsuj siab tsis txhob txhawm ua lawv los tsis txhob txog. Txoj kev tig ntses a leej rov yam ceeb sab los tau txim tau nkawm, tau tub mus tau ntxhais tau txam tau chaw tau niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm niam pog kuv txiv yawg, kom kom ntshaw kuv txias li muab nyiam npib es vuam li vov pauv lawv nyiam ho. Kis nyog loj dua, yus kis nyog twg, ib qho yog hnub no tag kis no, yus kis nyog. Ua tias me niam na ntsuj niam, kuv thawm neeb puv kom tig fib qab es thawm qhua puv kom tig fib lwg, kuv yuav los dawb kom niam ntees dab mus ntees qhuav, dawb suab qheej hle kom tau suab ntsuag, dawb suab quas kuv suab nyiab es dawb kom niam ntaub npog ncaus dawb npog los, yuav los dawb khau mas kuv khau ntuag dawb kom tau khau plos tau khau tuag, yuav los kaub lub pawv mas pawv ntuag, yuav los hle kom tau cev tsoo zam ces dawb kom tau cev tsoo zuag. Los kuv tuab lawm kom tes wb yob ncig yeeb ntob los rau lawm dej iab, los kuv tuab lawm kom tes wb ncig yeeb rau dej dawb, taug kev tab los rau pam zaub qaub mus txiv zaub qhia, los rau room loo lawv kab khiab room vaj kab khw, pam zaub qaub mus txiv zaub qhia, tom kab ncig mus pem kab no, mab dib mus lawv mab taub es vam qis rov vam zaub, mab dib mab npua es vam qis rov vam dos, los rau cuam hnub es kom npau suav coob es yim mo kom npau suav ntau es cuaj hnub ces kom niam. Ua ciav me ntsuj plig ne ntsuj plig os, kom tsis txhob ceeb mus lawm tsis txhob ntshai, xyoo no yuav phem kuv tsib lub xyoo ne ntsuj niam, kom ces ua lub neej nyob tsis pom me hmoo ne no tsis qab mus hauv tsis zoo ne. Me dab ntsuj paj mas ncig yeeb mus rau dab teb, me ntsuj plig ncig yeeb mus txog dab nroog, kuv me thawm neej ne, npom suab yeeb tuam tau lawm kom qab, tau kev dawb tuam noog lawm kom moo ne, tshwm plawv txog yeeb ceeb teb, kom ces nco tsheb kom tus ntsuj paj puv tseev nom qab los nyob zoo, nco kom nom qab nyob zoo ces kom nco kev li thawb es cia kuv yuav ntuas tiv qab kha los kuv tuab lawm kom tes kuv yuav pug lawm kom ya. Ntshe wb yuav mus pov thov lub ntuj tsaus tawm plaws rau lub mus lawm ntuj kag na ntuj niam, nto plaws yam ceeb sab ces kuv me thawm neej ne muab kom me ntsuj qab plig sam li plaws los rau txiv neej ntxwv. Los kuv tuaj lawm kom kev ces wb yuav rag neeg ntuj ntws rov los rau saum lub rooj loog lawm rooj mus kab khw os, cas wb nto plaws yam ceeb sab es kuv me ntawm neeg es muab kom me ntsuj qab plig es sam li plhaw los rau txiv neej liab. Los kuv tuaj lawm kom kev ntshai wb yuav rag neeg ntuj ntws rov los rau saum lub rooj loog mus kab khiav los tau txim tau nkawm es tau txam kuv tau chaw es ces tau nyob ywm ntsws pw lawm ywm siab ne. Thab sawv tsees, tau txim tau nkawm thiab tau nyob ywm ntsws pw ywm siab, koj txhob caij koj txhob ntshai, tsis pub so tub tom qab lawm, tsis pub so tau tub tuag li. Tau tub tom qab yuav mus niam txiv na, tau tub tuag li yuav mus niam txiv na, kuv thov neb tau koj txhob caij. Thab sawv kiag tsa hlo, thab nyom kiag, ib ce plhuav rov los yaj ceeb sab. Kuv nrog lawv sib hais cai hauv ces kuv muab xo cov niag hlawv los peb daim ciaj ntawd na, peb daim rau lub thaj cov hlawv, peb daim rau tus dab roog ces mam hlawv rau cov na, peb daim peb daim na, txam ciav txam es na. Tus na niag dab lawv tom lej, niag dab lawv tom ntawd, cas saum peb yam ceeb ne, peb niag txiv Hmoob yam me ntsuj niag, tsis paub tab nphav rau nej sab, tsis paub lus nphav rau nej tub, cas tsis lus nej ua plaub yim hmo, ua ntees dab cov ntees qhua, ntees los rau ntees tua suab qees, lawv suab ntsuag los txiv neeb yuav tawm tuaj sov qab, txiv muaj phua tuaj laus lwm, tso li plaub nkaus plaub tawv tuaj tus plaub txib nraug plaub tawv tuaj tus ntug, tej laus nkauj yam kuav tuaj nqeeb los no nkaus yeeb kuav tuaj kuv cia li sawv tsees los, dai leej tov hlo los tau txaj ces, dai leej los tau chaw los tau txim kuv tau nkawm, los tau tub mus tau nyab tau ntxhais mus tau vauv, tau niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, niam pog kuv txiv yawg, niam tais kuv dab laug, mus tau dab yawg laus. Yog kuv zoo siab qhib kab lus rau hauv vaj yeej zoo ntsws, qhib kab lus rau hauv loo vaj yog kuv zoo siab, kab me ntsuj niam ntawm no kom nto ntug, yeej zoo ntsws kawm ntsuj niam ntawm hauv kom nto nti me nyuam cas rov nyuj kawg. Me ntsuj niam na ntsuj niam, xyoo no yog phem niam kuv tsib xyoo, ntsuj niam li kom ces ua neej nyob tsis pom txog me moo no tsis qab mus hauv tsis zoo, ua rau lub ntuj txhob niam, niam ua rau lub teb mus los lub chaw txhob qab li txoog, kuv me tawm neeg ces suab yeeb tuaj tau lawm kom pab, kuv me tawm qhua ces nkauj yam kuv yuav tuaj noog lawm kom moo na ntsuj niam, me kev tu siab kom mus tsis tau, kev tu sau kom mus tsis nyob. Kuv me tawm neeg nkauj yam kuv qhib saib puas tau ntawm no, yeej kuv qhib puas tau kom me ntawm hauv nkauj yam kuv mus koom ntuj seb puas nto ntuj, koom mas seb puas nto ntsis ne ntsuj niam. Tib qab leej tov tau yam ceeb sab. Me kev tu siab yuav ncaim lub txaj kuv lub chaw, ncaim txiv kuv ncaim nkawm ncaim tub rov ncaim ntxhais na, niam ncaim neeg rov ncaim ib sab. Kuv me tawm neeg nkauj yam kuv ua qeeb yeeb kuv tuaj tau, tso nkaus plaub yuav tawm, kuv plaub ntaus pleev yuav tawm tuaj tus ntug na ntsuj niam. Tib qab leej tov tau yam ceeb sab. Nkauj yam kuv qhib seb puas tau ntawm no, nkauj yeeb yim kuv mus qhib seb puas nyiam tau kom mi ntawd hau, qhib tau ntawd no los ruam nreg, qhib tau ntawd hau los ruam nreeg, zaum no laus nag nkauj yam txaj mus hu rooj tuaj mus txog nce cub nrov nce txog nce dab nce qhua dab rooj dab luag xwb kab los zeem ua tus nqee nce ntsuj plig, me ntsuj plig seev yeej nws yuav mus tom kab ntsis mus pem kab no, tom kab ntsis pem kab ntsuab, chaw quav nyuj quav neeg, vam qis vam zaub, hmab dib hmab taub, vam qis vam dos, hmab dib mus hmab npua, me ntsuj plig sau li yeeb yob mus de luag pas zaub hauv seev yees de luag txiv zaub qiag ne ntsuj plig, me ntsuj plig seev yees mus vim kiag vim khw vim saub vim swb saum ntxwm nyoog teb, vim kiag vim khw vim saub vim swb saum seev yees mus kov luag tsoom zam kov tsoom ntsuag, kov luag lub pawg mas pawg ntuag, mus thuav luag sawv mas sawv ntuag, nrawg luag rau khaub plom mus nrawg luag rau khaub tuag, mus nrawg luag rau khaub mas kuj khaub ntuag, ncig li yeeb yob mus kov luag ntees dab mus ntees qhua, kov luag suab qeeg suab nruab suab quas suab nyiab, mus kov lawv ntaub npog ncaus ntawv npog los, ncig li yeeb yob mus txog tom mus kub nyiaj dawm mus kub nyoog li me li. Koj txhob ceeb koj txhob ntshai, koj txhob soj tub tuag qab, koj txhob toog tub tuag lwm, koj sim saib seb saum yaj ceeb koj tshuav txij tshuav nkawm tsav, tshuav taij tshuav chaw, tshuav nyab tshuav nus, tshuav viv tshuav ncaus, tshuav neej tshuav tsav, tshuav poj tshuav yawg. Yog li no koj yuav tau tswj koj txoj sia kom ruam ntej, tswj koj txoj pa kom ruam nrees, koj txhob soj tub tuag qab toog tub tuag lwm. Kev toog tub tuag qab yuav ncaim nej thiab, kev toog tub tuag lwm yuav ncaim ib txhis, ncaim txij ncaim nkawm ncaim txaj ncaim chaw na. Yog li kuv thov neb tuaj saum koj qab, kuv thov kuv toog koj lwm, koj txhob ceeb koj txhob ntshai, koj txhob tu siab tig fij qab rov peb lwm los tau txaj tau chaw tau txij tau nkawm tau tub tau nyab tau ntxhais tau vauv tau kwv tau tij tau neej tau tsav. Kaj ntug rov tag kis koj txiv koj nkawm muaj tus noj qab noj mus txhab rau na. Tub koj ntxhais koj neej koj tsav koj viv koj ncaus muaj dej rau koj haus kom haus mus ua ntshav. Noj txhob txheeb haus txhob txawm, noj txhob txawm los kom haus txhob txawm, noj li koj thiaj tau npom ncej toj koj thiaj tsis nrog koj qib hav koj thiaj tsis nrog raws. Seev yees txog ntsuj vaj teb lav na ntsuj plig, kom me ntsuj qab plig tau kev tawv mus txog tsho tsuj, seev yees txog tsho muag teb lub ntuj txiaj ziag, ncig yees mus txog lub teb tiag to, kuv thawm neeb tuaj tau qab, kuv thawm qhua tuaj tau lwm theeb kom tau nyuj cab tib lawv tib qab, cas yuav mus tau tau tib lawv tib lwm na nyuj niam. Kom sim saib seb saum peb yam ceeb kom kev tshuab zoo txim kuv zoo kawg, tshuab zoo lub txaj kuv lub chaw, zoo tub mus zoo ntxhais zoo neeg kuv zoo tsab. Nyob tau tswm txoj sia kom ruam ntsej, tswm txoj pa kom ruam nrees, nce toj ces tsis pub nrhau roj ces nqis hav mus tsis pub nrhau rawv, nce toj ces lub zos los nqis hav lub zos mas li ncaj na ntsuj niam. Cia li sawv tsees rov los los, niaj hnub los kev tu siab mus tsis tau los kev tu sau mus tsis tau tuag lwm, mus li txiv kuv thawm neeb tuaj tau, thawm qhua tuaj nqeeb nkauj yam kuv koob ntsuj los nto ntuj yeeb kuv koob mas nyob nto ntsis, tso nkaus plaub yuav tawv tuaj tub plaub nrau pleev yuav tawv mus tub ntuj na ntsuj niam, tib ntsej qab leej rov rau yam ceeb sab. Ntawm no no ces yog kuv tsis laib plig na, kuv tsis laib ces rov qab txheeb cov ncej dab ncej qhua seb puas yog lawv tso kab tso kev os. Ces kuj rov qab tig lub qe no na, ces thiaj paub hais tias yog tim dab vaj dab tsev os, yog tim muaj nim no qhov ntsuj plig tsis tsawv li cas na yom, ces lawv tso ncauj tso lus los yog li cas ntawd na. Ces no thiaj li rov qab los kiv lub qe kom paub na cov phooj ywg na. Nws hais tias kuv xyov kuv puas zoo tau lawm nws hais no. Yog li ces kuj yog ncej dab ncej qhua ces nws los los yeej tseem tshuav ncej dab ncej qhua thiab yom. Los qhib lus lawm ces yog li no niam txiv ncej dab ncej qhua txhob qhib lus na. Muab los rov qab chaw los. Kuv nrhiav tau nws chaw nyob los. Qhov no ces kuv tej lus mus raws ces kuv tuaj qha cob rau nej na. Kuv mus raws tau nws los ces kuv coj los cob rau txhiab npeb rooj tas rooj txuas ncej cab qhua dab roos dab rau txim kab los zeeg, cob rau lub txaj lub chaw, cob rau txij rau nkawm ces koj yog niam txiv niam ntxawm koj mus thov tus niam ntxawm taub hau. Kuv coj los cob rau niam no niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm ces nej mus qhia rau niam pog txiv yawg niam tais dab laug mus thov yawg laus ces tus no ces yog niam tais dab laug na. Yog mas yog dab laug. Txhob tu siab, peb yog tsis pub tho xab poj, tsis pub ntaus thwj, tho xab poj kuv mus raws los ces laib na. No ces raws tau los lawm, kuj yog niam txiv ncej dab ncej qhua lawv kuj tso lus thiab, ces thiaj li hu nyob nyob. Hnub no tsuas zoo hnub, hnub no tsuas zoo nyoog, hnub no yog hnub yuav mus hu zus, tag kis no tag kis yuav mus raws mas, kuv hu no ces hu ntawm niam hnub no tus plig ne lus plig, plig seev yeej mus npau suav coob, yim mo seev yeej npau suav ntau cuaj hnub qaug zog yim mo qaug zig, cuaj hnub yuav so lawm tub tuaj qab, yim mo seev yeej mus tau lawm tub tuag lwm li ne lus plig, lus plig seev yeej yuav mus thawm kab npau mo, saub qab yeej yuav mus thawm kab lwm, thawm kab npau kuv kab xib lub nce nus kuv nce niam, thawm huab thawm cua thawm roob thawm hav, thawm zib thawm ca thawm nab thawm qav lawm los. Ob tug viv ncaus neb los sib tw, ib tug yog dab ib tug yog neeg, los sib tw peb zov mus qaib puag qe, ces daug rau yaj ceeb sab ces nej yaj ceeb nej swb, daug rau nej sab ces peb yaj ceeb swb na. Kuv thov caw nej ob tug viv ncaus peb sib tw los zov qaib, zov mus qaib puag qe, peb yaj ceeb ces peb yuav tso mus qaib puag na. Yog li no, nej yaj ceeb ces nej nyiag tom ntses xwb, peb mas peb yuav tso mus qaib puag seb puas daug na. Nam lub zog sib si los nyob rau lub plig. No ces tso lub qe rau hauv lub plawv qhov cub es cov ncaig liab liab ntawm no na yom. Ces nyob tos seb lub qe puas tawg na, yog tias tsis tawg no ces rov qab hloov dua ib lub. Ces yog hloov kom tas xya lub qe ntawd na, yog tsis tawg no, yog tawg lawm no ces kuj laib lawm thiab na. Li ntawd na cov phooj ywg, es peb mam rov qab sib coj saib dua na cov phooj ywg na.